Apa kabar sobat sehat? Kembali bersama saya di channel Herbal Ramsay. Saya akan berbagi tips ya. Tips selanjutnya adalah tentang bawang putih. Bagaimana bawang putih ini sangat bermanfaat buat kesehatan. Ya. Ini saya sudah menggunakan tips ini itu sudah cukup lama. Gitu. Dan satu ketika ada teman saya yang mengeluhkan bahwa dirinya sering masuk angin, sering dikerokin, bahkan 2 kali sering dikerokin. Kemudian saya suruh coba untuk melakukan tips ini, dan alhamdulillah semenjak itu sampai sekarang dia sehat. Kemudian ada juga teman saya ya yang sudah berbulan-bulan sakit batuk dan sudah ikhtiar apa saja tetapi belum kunjung sembuh. Saya berikan tips ini dan alhamdulillah dengan izin Allah Ta'ala ya dia sembuh sampai sekarang. Ya, baik, saya akan tunjukkan bagaimana cara mengolah bahan ini menjadi konsumsi yang menyehatkan. Oke. Baik sobat sehat ya, ini bawang putih yang tadi kita campur dengan madu sudah siap untuk konsumsi. Tapi mohon perhatian untuk pemula, jangan terlalu banyak di awal ya. Kenapa? Karena ini sangat panas di perut. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan coba dan buktikan.